Hai ripengrang, rimchaksotaimon, nikimina ka·rongenga gitan ninoba 9-niko ka·atchikanamo, da·ode gital exercise ong·gnok. Mija 2D-ko matchotahamo, da·ode 2E-ko a·bachengskana, gital exercise ong·ejok. Imna ia exercise-de mija ka·bagiparangna bateba namen altubatgipa ong·skaa, nigimin kode ta·raken ma·sinengagenmo. Aro 2D-niko je manderangan ma·sigijarang dongkuenga, comment ka·bone anga ka·e on·atgen, neng·nikgijan. Joton ka·e nibo, indiba ma·sija, ma·sitelja ong·a ong·ode, WhatsApp-rang gitaba, Facebook-rang gitaba, comment ka·atebo anga ka·e on·atenga. Ode, question number 1 mo, question skanggipani, question-ni 1, 2, 3 betaba ge number donga, ka·machina, ka·ona anggen. Nomgiparangkode galchanga anggen, mitamrangkode mo. Iade question ong·a, factorize the following. Factorize the following means de, ia ka·ma on·sogimin polynomial-rangni factor-ko am·bona. Iako factorize ka·bona, means de factor-ko am·bona. Tade maidake factor am·achim, mija anga skiaham. Suppose number-ni factor-ko am·ode maidake am·achim. Suppose 6-ni factor-ko am·bo inode, maidake am·achim. 6-ni factor-ko am·a ong·ode 2 into 3, 6, 3 into 1, 3 mo. 2 into 3 into 1. Tade 6-ko maidake sena man·achim. 6-ko maidake 2 into 3 into 1 mo. Means de 3 into 2 into 1. Ia factor gimikko multiply ka·a ong·ode, 6-ko man·brigen. 6 chang 2, 3 chang 2, 6, 6 chang 6 mo. Ia nibo. Iko multiply ka·ode 6-ko man·brigen. Apsan daken ia 6-ni factor-ko am·a gita daken ia polynomial-ni factor-rangkoba am·na gita man·a. Aro iani factor-rangko am·ani ja·mano, iani factor-ko multiply ka·ode, apsan ia polynomial-kon man·pilgen. Maidake am·achim iko an·ching nianggen mo sunsun. Da·ode, mingsa example on·angtaikana. Suppose an·ching baksa number ge·gni dongani chanchibo, ge·sara 4 aro ge·sara 8 ong·a. Iko direct plus ka·atang ong·ode 4 ming 8-ko chandimatode 12 man·gen. Iako direct chandimgijaba common ra·eba chandimna man·gen. Iko anga mesokgen. Tade 4-ko maidake sena man·gen, 4 chang 1 dake sena man·gen. Aro plus de plus 8-ko maidake sena man·gen, 4 chang 2 dake sena man·gen mo. Nikakonba 4-ko 4 chang 1 dake sejok plus ia 8-ko 4 chang 2 dake sejok. Da·ode 4 aro 4-ko common ra·gnok. Ia term ge·gniko mo, ia term ge·gni. 4, 4-ko common ra·gnok. Common ra·ani ja·manode bracket on·gnok. Da·ode gitchakgipa ino 1 donga, aro plus donga, aro ino 2 donga mo. Ia 4, 4-kode common ra·ani ja·manode bracket-ni a·palo semina, ia 1 ming ia 2-ko plus ka·ataijok mo. Da·ode 4, 4-de 4, 1 ming 2 bracket ning·ode 3 ong·gnok. Da·ode 4 chang 3 beta 12-ba mo. Da·ode indake common ra·e plus ka·oba 12 man·aia, aro ia direct plus ka·oba 12 man·aia. Indake common ra·na gita man·a, term bang·ode. Suppose iano 4 plus 8 plus 12 dake mo. Da·ode ikoba apsan daken 4 chang 1 dake sena man·gen plus 4 chang 2 dake sena man·gen. Ia 12-kode 4 chang 3 dake sena man·gen. Da·ode iko direct plus ka·atang ong·ode 12 ming 12 24 mo. Apsan daken iko plus ka·oba 4-ko common ra·emina iko 1 plus ia 2 plus iano 3 mo. Ia 4 4-kode common ra·aha a·palo. Da·ode 4 bata ong·gnok iano 1 chimba mo, ia 1-kode sena gola, 1 plus 2 plus 3 beta, 6 mo. Da·ode 4 chang 6 bata ong·gnok, 4 chang 6 24. Apsankon man·aigen, digen. Common ra·e ka·oba, plus ka·oba, aro direct plus ka·oba mo. Ia indake common ra·aniko ma·sirikbone. Maina ino common ra·na gita nanggen mo an·ching, factorize ka·na gita iko. Da·ode question number 1-ko a·bachengaskana mo. Solution 1. Da·ode ino 18x square y minus 24xy. Da·ode 18 aro 24-ni common factor donga. Maidake sena gita man·gen. Da·ode iko 6 chang 3 dake sena man·gen mo, iko 18-ko. Maidake sena man·gen, direct seagenokne 6 chang 3. Da·ode iko x square-ko x into x into y dake sena man·gen mo. Minus iko 6 chang 4 dake sena man·gen, 6 chang 4. X, y, z dake sena gita man·genok. Da·ode common ra·boha. Ia 6 aro ia 6 ino common donga, direct common ra·boha 6. X ge·sa ino x ge·sa donga, iko common ra·boha x. Y ino y donga, y-koba common ra·boha ge·sa. Ia ja·mano gitchakgipa mai dongkuenga, x, ia 6-kode common ra·jok, dongjajok, nigimin 3 donga ino gitchakgipa, 3, 3 donga. Ia x-kode ino ra·jok, dongjajok. Aro y-koba ino ra·jok, dongjajok. Indiba ino x ge·sa gitchakgipa donga, ia x-ko ino sebojok, minus. Inde 6-kode ino common ra·jok, dongjajok. Aro ino 6 into, oh sorry, ia 4 mo. 4-kode ra·kuja, 4 dongkuenga. Da·ode X-kode ino ra·jok, dongjajok, Y-koba ino ra·jok, dongjajok. Mai gitchakba dongkuenga, ia Z dongkuenga mo. Z dongkuenga, uni gimin maikenok ino Z-ko setdeboha. Ian answer ong·jok. Ian iani factor ong·jok. Iani factor ong·jok badia? Ia ong·jok mo, ian iani factor. Ian sogimin polynomial-ni factor ong·aha, ia mo. Da·ode apsan dake ianiko multiply ka·enga ong·ode, da·sio jekai anga ia 6-ni factor-ko am·e mesoka 3 into 2 into 1 mo. Ia factor-rangko multiply ka·enga ong·ode ia 6-kon man·pila mo. 3 into 2 1, sorry, 3 2s are 6, 6 1s are 1 mo. Apsan dake ianiko ia factor-ko multiply ka·pila ong·ode, ikon man·pilaigen. Maidake, anga multiply ka·e mesokpilna. Iko multiply ka·e mesokpilna direct. Multiply ka·pilnade nangjoa, indiba anga mesokatengasa. 6 3 18, X into X, X square, Y-de Y minus 6 3 4 24, X into Y, XY, aro ia Z mo. Apsankon man·pila ba ikon, 18X square Y minus 24XYZ. Iba ikode anga multiply ka·e mesokpilatengasa, ikode nangjoa ka·pilna mo. Apsan daken question number 2-koba, ino question number 2-ko ka·angskana mo. Question number 2-koba altube ka·e mesokangna. Da·ode iano 4X plus Y minus 6X plus Y whole square. Da·ode maike ka·genko equals to, da·ode 4-kode 2 into 2 dake seana man·gen, 6-kode 2 into 3 dake seana man·gen mo. Da·ode maike segenok iko 2 into 2 dake sebojok, X plus Y minus 2 into 3 X plus Y whole square mo. Da·ode maike segenok iko 2 aro 2 common ra·genok, ko 2 common ra·bojok, da·ode gitchakba mai dongkuenga. Aro dongkuenga, common dongkuenga aro X plus Y, inoba X plus Y donga, X plus Y, X plus Y, koba common, X plus Y mo, iaba common. Ja·manode aro common dongjajok. Iano mai gitchakba dongroknga ino? 2 gitchaenga mo. Iano 2X plus Y ikode common ra·jokba mo. Ia 2 ming, ia common, ikode common ra·jok. Gitchakba ia 2 dongkuenga. Da·ode ia minus, da·ode 2-kode common ra·jok, ia a·palchi ong·jok. Uni gimin ino baita dongkuenga, 3 dongkuenga, 3. Da·ode ino X plus Y kode ra·jok ia common, indiba iara square ong·ani gimin ge·sa gitchakkuenga, uni gimin X plus Y. Ia mo, ia second bracket on·asana mo, equals to, da·ode 2X plus Y, da·ode iko arrange ka·e sea ong·ode, baita ong·gnok, iko ka·angsrangna mo 2 minus 3 into X de 3X plus into minus, minus 3 into Y de 3Y, iasa answer ong·gnok. Ian answer ong·jok. Means de iani factor-ara ia ong·jok mo, ia factor. Ma·si rikama? Ia de bracket ne, ia bracket. Name bracket-ko on·asana, saobade ikoba jajanaba donga. Ia bracket, ia bracket, ia bracket, ia bracket mo. De 2 into X plus Y into 2 minus X, 3X minus 3Y iko multiply ka·gipa ong·ode apsankon iakon man·piltaigen. Multiply ka·ode mesokpiljoka ne. Da·ode next number-chi i·baskana. Apsan daken iaba, maidake ka·genchim. Da·ode 8-ko maidake segen, 8-kode 2 into 4 dake sebojok. Da·ode 3A minus B-ko, iko break ka·naba man·a, break ka·gijaba ka·na gita man·gen. Iko square-ko ge·gni dake seoba ong·aia mane. Ge·gni dake see mesokna 3A minus 2B into 3A minus 2B. Means de 3A minus 2B into 3A minus 2B, iko multiply ka·ode, 3A minus 2B whole square-ko man·gen. Minus, da·ode iko 10-ko maike sena man·gen, 2 into 5, da·ode 3A minus 2B dake sena man·gen ba mo. Da·ode ia skanggipa term aro iara gnigipa term. Da·ode mai mai common donga niboha. Ia gni donga, ia gni donga mo. Uni gimin 2-ko common ra·bajok skanggipa 2. Ia ja·mano mamung common dongja. Da·ode 3A minus 2B, iachiba 3A minus 2B. Iaba common donga. 3A minus 2B. Iaba ge·sa common. Da·ode ini ja·mano second bracket on·boha. Da·ode ia 2-kode common ra·jok aro 3A minus 2B-koba common ra·jok. Da·o gitchakgipa mai dongkuenga, ia 4 donga. 4, ia gitchakgipa mo ra·kugijagipa. Aro ge·sa gitchaa 3A minus 2B. 3A minus 2B, iaba gitchaa. Minus, Iachi 2-kode ra·jok. Da·o gitchakgipa ino 5 dongkuenga. Da·ode apsan daken ia 3A minus 2B-de dongjajok. Iachi ra·ongkatjok bracket-ni a·balchi mo. Maina inode square ong·jani gimin iachi ra·ongkatjok, dongjajok. Da·ode iako arrange ka·a ong·ode 2 3A minus 2B ini ja·manode iako simplify ka·anga ong·ode, baita ong·enok 4 into 3 de 12, ia A dongani gimin 12A, 4 into 2 de 8 ong·gen, ia minus ong·ani gimin 8B, iade maichim minus 5. Ian answer ong·aijok. Iko second bracket on·ani gimin jajanaba donga, iko first bracket on·achina 2 3A minus 2B, 2B, ia second bracket-ko galeming first bracket dakna mo 12A minus 8B minus 5. Ian ong·jok answer. Iara ong·aha bani factor, iani factor mo, iani factor. Instead, da·ode ia gimikko multiply ka·taia ong·ode, apsan daken ikon multiply-gen question-kon. Achanchi ma·sirikjok mo. Ge·gipin number-rangko next video ka·angskana mo. Donainaha da·alnade.